Пӱӱл республикада электричество тиріглерінең саба тузаланған сылтаанда 130 ӧрт сығысхан. Пестернең саба тудынған ӱчӱн 113 ӧрт. Че 8 сентябрьда Асхыс аалдағы Поповтың орамазындағы 39-ҷы турада сығысхан киректең сылтаа ам даа пілдістіг нимес. Хорғыс 2 час хараазын пол парған ӱчӱн Худяковтар сӧбірезі кисчең кип-азахтарын паза пічіктерні алып аларға маңнанғаннар. Тура ээзі тоғыста полғаннаңар, аның ипчізі Марина Николаевна ікі палазын сығарып, ӧрт ӱзӱрҷеңнерні хығырыбысхан. Олар чапчаң хайынып, ікі квартиралығ тураны ал халғаннар. Че ӧрт сыххан чуртта ӱріг уғаа кӧп пол парған. Прай тикчерге парыбыс, олар чииттер, конечно, чуртирға сағынғаннар, как чииттер чуртапчалар, тик сағынғаннар. Тігі пу хости чаба идіп алтырлар, хайди тіпчелер, пристройка идіп алтырлар. Ағаа тоже ахча кӧп парыбысхан, нимезін, хырын хырлирға тоже кӧп, ниме, ахча, полыслап пиргебіс піс, тігі пиҷезі полыс пирген чахсы. Ну, кӱзенектерін прай, митлерін, пластиковый тіпчелер, прай итленер. Конечно, ахча улуғ парыбысхан ағаа. 2 чыл мының алнында иділген тыхтағда наа электричество палғалызы тартылған паза наа пес турғызылған. Аннаңар імектер сағынып парған алай пестең кӧс чачырап парған тирге тіл айланминча. Худяковтар сағам тураны чылытчаң электричество тиріглерінең не тузаланчалар. Чурт ээлерінең чардыхти пирілчеткен электричествоға ла чігленіс пар. Асхыста удаа пірееде чарытхы тың чарып, пірееде пӱлес кӧй сыхча. Уламох ӧрт тура хырынаң пасталғаны оларның чігленістерін киречілепче. Че прай таластығ киректі 30 кӱн пазынаң ӧрт ӱзӱрҷең службаның комиссиязы ла пӧгібізер. Сағам за Худяковтар тураларын тыхтир оңдайларны тілепчелер. Оларға ӱрігні прай посха аларға килізер. Пӱдірерге хатап килізер, конечно. Нинҷе тур пар, мин аны чоохтап полбассым. Кӧп ахча кирек парға пӱдірерге. Андағ ахча чоғыл, піс киріп парғабыс, полыс полбаспыс. Я, 80 час ам сентябрь айда полар. Дедушка уже 80 час. Піс пірдее полыс полбаспыс. Пістің что пенсия алчабыс, ол пенсиябыс имгеле парча. Худяковтар сӧбірезінде ӱс пала. Улуғлары алынҷа чуртапча. Ікізі паба-іҷезінең. Ортызындағы хыстары студент, пасха городта ӱгренче. Хыйалға кір парған сӧбіре чонзар айлана полызығ сурапча.